Alright guys, hello guys, welcome to Borneo Treasure. Oke, jadi kali ini kita berada di kawasan laut sungai, bukan Sungai Limoh, ini Laut Kuala Poe, Pangkat Belia. Jadi kita akan mengangkat pukat ketam bersaiz 5 inci yang sudah dipasang di sini selama 3 hari ya guys. Jadi bersama kita pada kali ini Udus Poe yang sedang dalam usaha untuk mengangkat pukatnya. Dan pukat ini sudah ditinggalkan di sini selama 4 hari. Kita tengok hasilnya macam mana. Saus sudah diangkat guys, saus sudah diangkat. Jangan. Ini dipanggil ketam macis, Ren. Ini ketam macis, spesies dia. Ini bukan ketam bunga, ketam macis. Tapi ini pun boleh juga jadi santapan juga, friend. Tapi ini spesies kecil sangat. Tapi kalau goreng tepung sedap juga nih. Sedap nih goreng tepung. Kalau mau lepas pun, lembut. Kalau mau lepas pun sudah kakinya sudah putus-putus, mungkin dimakan oleh ketam lain, begaduh agaknya. Jadi itu kita ambil lah ya. Dapat dilihat di situ ada putih-putih ya di bawah tuh. Kuputih. Seekor ketam suri sudah nampak. Jadi kita layan ya, kita layan. Suasana pagi pun sangat mendamaikan di sini. Spesies dia, friend. Jantan. Boleh dikenali dengan warna dia, jantan. Ini. Nampaknya kali ini dia tidak ada pasangan. Mungkin sudah tertangkap pasangan dia atau dia sedang bertelur, kita tidak pasti. Mungkin tahun depan kita akan buat kajian kenapa ketam ini jalan sorang-sorang. Jantan mana boleh bertelur. Oke, kita teruskan lagi, kita tengok lagi. Harap-harap ya ada lagi rezeki kita pada kali ini. Sambil kita melayan suasana di sini tenang, bebas dari tekanan hidup rasanya di sini bila berada di sini guys. Oke. Dan Udus Poe ini memang kerjanya selepas dia bersara, dia memang kerja menangkap ketam. Selain daripada mengusahakan kebun sawitnya yang berkeluasan dalam 30 hektar lebih kurang, dia apabila tidak ke kebun sawit, dia akan pergi mengangkat pukat ketamnya. Saat itu pukat ketam ini biasa ditinggalkan 3 ke 4 hari lah. 3 ke 4 hari baru diangkat. Sebab kalau 1 hari pun ketam dia belum lagi langgar. Sebab ketam ini dia berjalan di sini, pasal dia dia ada makanan, contoh macam ikan-ikan yang tersangkut di pukat ni, itulah yang dia kejar. Dia tidak akan berjalan sendiri kalau tiada makanan di sini. Jadi ikan-ikan yang tersangkut di pukat ini, itulah yang akan menarik perhatian ketam. Oke guys, ini adalah ketam betina ya, ketam betina. Oke, satu-satunya ketam betina yang kita dapat. Warna. Oke, kalau kita tengok warnanya di sini agak coklat. Coklat, begini rupa ketam suri betina. Oke, jadi bagi yang membeli ketam, boleh kenal sudah macam mana ketam betina. Kalau mau yang bertelur, cari ketam yang berwarna begini. Ini betina. Biasa kalau betina memang kita lepaskan, friend. Kita kira size dia. Kita akan lepaskan seperti banyak telur nih. Tapi dia kalau sudah lemah seperti ini, kita akan ambil untuk jadi santapan kita, friend. Seperti ini. Ini spesies ketam nih, kalau bertelur ini boleh menghasilkan ribuan anak dia, friend. Yang boleh menjana tangkapan untuk tahun depan. Jadi mentaliti sebagai nelayan harus ada untuk melepaskan ketam yang bertelur supaya habitat ini tidak pupus. Itu yang perlu diketahui oleh para nelayan pesisir pantai. Kita tidak tamak, tetapi kalau terdesak kita ambil juga, friend. Terus tarik ya. Ada. Biasa jaring kita akan letakkan batu di setiap penyambung dia nih, friend. Untuk tambahan pemberat ya. Ini tujuan dia supaya apabila air pasang besar atau air deras, jaring kita tidak bergulung, friend.
Jadi kita tambahkan batu diikat dengan plastik makanan kucing ini, friend. Kita ada pelihara kucing Parsi, jadi kita banyak beli makanan dari Eko lah. Kedai Eko. Eko apa? Oh, tiba-tiba ada gelombang sedikit di sini. Kita ada perahu. Hah? Ada perahu kah? Oh, ada seekor lagi. Nah, ini jantan. Yang ini jantan pula, guys. Oke, jantan. Dan kita depan. Oh, di bawah itu ada satu lagi spesies ketam yang jarang-jarang ditemui. Ini spesies ketam batu ya. Spesies ketam batu. Mari kita tengok. Ini ketam batu. Kita juga ada lobster. Mantap ini, guys. Dan ini ketam batu ini sudah dibuat kajian oleh Abang Sulung, dia sudah goreng dan belum ditanya lagi lah macam mana rasa dia. Dia mungkin berhasil, itu dia ada ambil banyak. Dia zakat sayang, jadi dia ambil. Ini spesies pun mungkin boleh dimakan. Biasa kalau habitat seperti ketam ni kita boleh makan lah, tidak masalah. Dan ini kita lobster, friend. Ini dia makan udang cinta. Udang cinta. Oke. Lobster. Kalau pegang jangan pegang sini, nanti dia pak gitu kan. Boleh tahan juga kalau kita tidak guna nih sarung tangan, guys. Ups, hai, pelan-pelan. Jadi sampai kita layan, kita bercerita. Ada lagi seekor, guys. Ini pun spesies lain juga, friend. Ini kalau musim ketam dia spesies lain. Dia ada warna-warni. Ini spesies lain ada. Banyak ketam yang berhijrah, friend. Berhijrah. Yeah. Mungkin disebabkan tsunami dulu, keadaan akan berubah seperti ini. Tapi ini mungkin kacaukan mereka, kita pun tidak tahu. Sekarang manusia pun banyak kayak kawin campur, friend. Dan seperti juga ketam ini tidak masalah. Dia lain sedikit ya. Dia ada apa? Bulat-bulat tuh di badannya dan warnanya pun agak coklat. Tapi yang itu pun lebih kurang saya rasa dia seperti ketam suri ataupun ketam rajongan yang lain tadi. Di bawah tuh ada lagi seekor, nampak putih sudah. Apakah itu? Sekali lagi ada ketam suri di situ, jantan. Ini jantan. Ini spesies yang kita cari, friend. Ini spesies grade A. Seperti inilah permintaannya. Kita boleh jual Rp18 sekilo. Permintaan di kawasan sini macam mana? Oke kah? Ya, permintaan sini memang tempahan online. Dan banyak sudah menempah yang tidak dipenuhi permintaan. Artinya sebelum diangkat pukat memang ada sudah tempahan lah. Sememangnya seperti itu. Kita bekerja sekarang memang kita tambah baik sistem lah. Kalau kita pasarkan rumah ke rumah mungkin kita tidak sempat. Jadi kita terpaksa buat tempahan secara online melalui media sosial. WhatsApp atau Facebook. WhatsApp, Facebook. Jadi ramai-ramai yang pengguna WhatsApp, Facebook itu memanfaatkan kemudahan itulah. Oke. Kita selain kita buat konten YouTube, kita juga pasarkan melalui online. Jadi bagi sesiapa yang ingin merasai kemanisan ketam kawasan Sematan ini, boleh direct kontak kepada Udus Poe ya. Boleh direct kontak, boleh tengok di channel YouTube Udus Poe. Boleh bertanya di sana macam mana untuk mendapatkan kontak numbernya. Ketam memang fresh, baru angkat terus hantar. Dia tidak simpan-simpan, angkat masih hidup, masih lagi berlari-lari ketam kita hantar terus. Oke, ada lagi 2 di sini ya. Ada 2 lagi. Yang mantap. Pukat ini bersaiz 5 inci. Jadi bila kita dengar size 5 inci itu, kalau ikan kecil-kecil dia tidak akan sangkut. Jadi ikan yang besar-besar saja yang akan sangkut, dan ini dia tidak akan mengganggu spesies-spesies ikan. Yang kecil-kecil dia boleh lepas saja di pukat ini. So, fokus untuk 5 inci ini adalah ikan besar ataupun ketam. Kalau ketam memang dia sangkut, pasal sangkut di kakinya. Oke, ada lagi di sini. Ketam apa pula ini? Kita tanya Udus Poe, ketam apa ini? Ketam bunga. Ketam bunga juga. Ketam bunga atau ketam suri ini betina dan ini jantan. Oh, yang ini sepasang ya. Kalau dapat dilihat size-nya yang betina dia lebih kecil ya berbanding dengan yang jantan. Dia memang biasa begitu. Betina dia kecil, jantan dia memang besar. Dan kita tengok yang betina nih belum ada telur lagi lah. Belum ada telur. Ada juga, friend. Lagi. Ada ikan sekali di situ. Ikan. Seperti inilah umpan-umpan ketam ini. Kalau ada ikan yang tersangkut di jaring,
dalam tempo sehari, 2 hari, 3 hari memang dia jadi makanan untuk ketam ini. Kalau kita lihat pun ketam sudah mendekati ikan. Nah, seperti itulah. Jadi kita gunakan ikan ini untuk umpan dia lah. Tapi ini ikan apa ini? Ikan apa nama dia? Ini spesies ikan apa ini ya? Biasa di Ikan pasir, pasir lah. ikan pasir ah. Ikan pasir, Ah. pasir, tapi dia boleh makan juga lah. Jadi Nama dia banyak, ikut daerah masing-masing. ikut daerah masing-masing. Nah, sebab itu ikan yang besar-besar saja yang akan sangkut di sini, dan ikan itu yang akan jadi makanan kepada ketam ini. Di samping itu kalau ada yang begini yang masih fresh, kita boleh ambil balik dan boleh dijadikan sebagai lauk nasi juga guys. Masih ada friend, kita walau sudah di penghujung, kita masih ada dapat, syukur pada Tuhan friend. Kita ada rezeki untuk dinikmati lah, untuk dibawa pulang. Yang ini betina lagi. Tidak bertelur. Cuma dia sudah terlampau lemah di situ, kita dapat lihat dia langsung tidak pergerakan. Sayang ya, sampai ke hujung ya, sampai ke hujung pukat nih masih lagi ada hasilnya. Kita sudah selesai angkat jaring kita. Jadi ada juga hasil kita di bawah sana yang ini bertelur ya. Ini kita akan coba lepaskan di jaring. Dan kita kalau dia masih kuat, kita akan lepaskan ke habitatnya semula. Dan kalau keadaan dia lemah, kita akan ambil untuk santapan lauk atau dipasarkan friend. Oke friend, kita sangat berterima kasih pada Tuhan juga karena Tuhan mari kesehatan. Alright, jadi guys, begitu tadi hasil kita ya, hasil kita mengangkat pukat size 5 inci ya, 5 inci. Jadi hasilnya pun boleh tahan, ada pelbagai jenis ketam dan kita dapat info tadi ada beberapa spesies ketam mancis, ketam batu, ketam suri spesies lain pun ada tadi. Jadi itu mungkin ada yang tidak pernah melihat ketam-ketam itu. Jadi kalau di daerah tuan-tuan itu namanya apa itu? Coba tulis di ruangan komen. Jadi ya, selesai kita mengangkat pukat ini dan kita akan pergi untuk mencari lagi untuk membuka. Selepas ini kita akan buka ketam nih. Oke, kita sudah sampai proses membuka ketam kita dari jaring ini friend. Jadi kita buka dia dengan cermat. Dia pun ketam ini masih hidup. Jadi kita coba elakkan daripada sepit ini patah supaya value pasaran dia masih terkawal friend. Kalau dia patah ini, jadi kita pasarkan pun agak kurang menarik lah. Jadi kita hati-hati membuka dia. Membuka dia agak rumit sedikit friend, pasal banyak sangkut menyangkut bagian kaki, bagian sepit, tangan dan sebagainya. Jadi kita mengambil masa untuk membuka dia. Kena sabar, tahap kesabaran itu lebih tinggi. Masa kita memadu di jalan pun kita tidak sabar, tapi tahap di perahu ni kita memang sabarlah dalam menghadapi situasi membuka ketam. Kita berhadapan dengan binatang yang hidup, walaupun dia sedikit otak dia, tidak seperti manusia, tapi dia mempunyai kuasa juga friend untuk bertindak atau melindungi dia sendiri. Seperti ini, kalau kita tidak berhati dia akan menyepit kita. Kalau juru gambar mau cuba dia sepit boleh rasakan. Inilah masa kita friend, kita bekerja happy aja friend, kita coba hilangkan tekanan. Memang kehidupan di dunia ini kita menghadapi tekanan macam-macam keadaan. Jadi bekerja di kampung ini kita kerja seperti hobi kita friend. Kita bekerja hobi tapi kita juga menjana pendapatan kita lah. Gitu. Ada lagi di bawah nih friend banyak. Jadi kita buka dengan perlahan. Masa juga nih friend. Biasa kalau satu labuhan ini kita pasang 5 utas atau 6 utas. Kalau ketam dia banyak seperti ini, kita boleh mengambil masa 20 menit atau 15 menit lah kalau seorang. Kalau ada pembantu mungkin lebih cepat. Karena untuk melepaskan seekor ketam yang sangkut ini mungkin boleh mencapai 2 atau 3 menit. Kalau belum mahir lah. Tapi kalau sudah level 4, 5 dia cepat sikit. Kerja pun kena cepat, kita menggunakan jadual air pasang surut sekarang ni friend. Jadi kalau air pasang surut kita terpaksa mengejar masuk ke kuala. Dan dijangka dalam masa 3 jam lagi air akan surut. Jadi kita lakukan dengan sepantas yang boleh lah. Ini
ketam. Ini pun grade C. Tapi sekarang ini permintaan pun ada. Jadi kalau seperti ini memang kita lepaskan ke habitat asal. Tapi ini memandangkan ada permintaan juga, friend. Spesies kecil macam ni. Jadi kita ambil jugalah. Okey ya. Ada juga yang minat spesies yang besar, friend. Permintaan kita akan memenuhi pelanggan juga, friend. Ada yang mau grade A, ada yang mau kecil, bergantung pada harga. Jadi harga-harga ini kita ditentukan sendirilah untuk saudara mara dan sebagainya. Dan kita jual untuk membantu saudara mara kita yang mau merasa makanan laut ini. Memangnya ketam ini kolesterol. Jadi mana yang mempunyai penyakit kolesterol boleh makan ketam ni untuk cuba menggabungkan ya, kolesterol yang lain dengan kolesterol ketam, mungkin boleh menetralkan kolesterol yang ada. Jadi boleh cuba, jangan tidak cuba kolesterol ketam. Jadi tapi jangan selalu. Ketam ini manis, friend. Biasa ketam ini kalau kita masak lemak cili api. Kalau ketam ni manis boleh dibuat untuk bancuh kopi kah? Manisnya tu. Kita belum cuba lagi. Tapi tidak mustahil kalau ketam ini kalau di blender kita boleh jadikan jus. Jus ketam. Ketam. Sekarang ini banyak orang jual ketam ni pasarkan bukan setakat lauk saja, friend. Kalau di Pekan Sematan itu mereka goreng tepung saja. Goreng tepung, jual seko-seko untuk diratah seperti itu. Itu tuh. Sekarang banyak cara orang makan ya, bukan dengan nasi atau kita buat juadah-juadah lain, tapi kita boleh buat jualan seperti campuran kerupuk-kerupuk dan sebagainya, goreng tepung. Dan mungkin kalau terlampau lapar kita boleh makan mentah juga nih, friend. Kita belum coba. Ini grade A. Okey, sikit. Dan selepas kita buka jaring ini, friend, kita akan pasang semula nih. Kita akan pasang semula di spot-spot yang cantik lah, di mana ada kumpulan-kumpulan ketam, kita akan pasang semula. Itulah rutin yang kita lakukan setiap kali kita mengangkat jaring. Kita angkat, lepas itu kita buka dan kita pasang semula. Ini kita lobster dia tadi, friend, ada. Lobster ini memang mendapat sambutan juga di kawasan ini. Ada juga yang buat tempahan dari luar negeri, luar negara pun ada. Tempat ketam lobster. Dan biasanya lobster akan menyebabkan jaring ini berpuntal kerana dia punya sesungut sangkut bagian jaring seperti ini. Ada penutupan. Tutup. Oke guys, jadi selesai kita buka, hasilnya tadi ada ya setengah tong lah ya. Sini. Ada setengah tong hasil ketam hasil pukat tadi. Ini adalah ketam batu ya, yang tadi itu kita tengok ada pelik sedikit rupanya. Ketam batu. Dia lain daripada ketam batu yang biasa yang kita jumpa berlumut tuh. Yang ini dia ya, sepitnya agak leper dan dia boleh tutup terus mukanya seperti seolah-olah batu yang bulat begitu. Oke, jadi ini hasil untuk pukat yang sudah kita angkat tadi itu. Boleh tahan juga, syukur. Ada juga dibikin lauk nasi untuk petang ini. Jadi selepas ini kita akan pergi untuk mengangkat lagi. Dan sekarang dalam proses untuk menurunkan pukat yang bergulung tadi. Kita turunkan dulu pukat nih. Kemudian kita akan pergi lagi untuk memeriksa 2 ataupun 3 buah lagi pukat yang ditinggalkan.